ខ្ញុំសូមនមស្ការថ្លៃបង្គំចំពោះគុណកែវទាំងបីគឺពុទ្ធរតនៈ 1 ធម្មរតនៈ 1និងសង្ឃរតនៈ 1ដែលសេចក្ដីគោរពជ្រះថ្លាសព្វសព្វការសូមនមស្ការចំពោះព្រះមហាទេវគ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសព្រះមេគុណខេត្តបាត់ដំបងនិងមន្ត្រីរាជសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដែរនិងធ្វើនៅមិនចារបានពុះអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ទីវត្តអារាមបានពុញញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទជាញាតិញោម រួមជាតិរួមសាសនាហើយនឹងសម្រាប់គោលញោមនិយុបផងហើយព្រះអង្គជាការីកម្មវិធីនេះក្នុងរាត្រីនេះគឺរាត្រីថ្ងៃសុក្រដែលខ្ញុំប្រកាសណាមកពីបានឱកាសសាជាថ្មីម្ដងទៀតចូលមកជួប ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសង្ឃឹមថ្ងៃមួយម៉ោងសម្រាប់ពេលនេះពុទ្ធបរិស័ទកំពុងទេសនាឬប្រុងប្រៀបស្មារតីគោរពព្រះធម៌ថ្វីត្បិតតែខ្ញុំប្រកាសណាជាអ្នកពរនីមែនប៉ុន្តែវានោះគឺជាពាក្យចេះមកពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅក្នុង បញ្ហាកម្មដែលញោមសាកសួរហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងពួកអធិជិតចិត្តដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ប្រយោគីវចរអ្នកព្រះព្យាយាមដុតកម្ដៅពីលេសក៏ប៉ុន្តែគួរជ្រាបផងដែរថាសម័យបច្ចុប្បន្ននេះយោងតាម ព្រះអតកថាក៏បានសម្ដែងថាអ្នកបានឈានដល់ភិញ្ញានឹងមិនមែនទេនៅក្នុងលោកយើងពីព្រោះឈានដល់លាភីបុគ្គលនឹងត្រូវវិលទៅតាំងពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅបានមួយពាន់ឆ្នាំពាន់ឆ្នាំនឹងនៅមានព្រះអរហន្តហើយលោកបានឈានអាចប្រើឫទ្ធិហោះហើរបាននឹងគឺដោយសារបានឈាននឹងហើយបើក្រាន់តែឃើញច្បាស់នៅសច្ចៈធម៌ហើយមិនអាច ยังเชียนเอาการล้างบ้านโลกก็จะเป็นอรหันต์ธรรมดาเฮาท่าสุขะวิปัสสกะสุขะนั้นแปลว่าสงวนนะเคยในสัจธรรมให้ก็สงวนกี่หลายเติมแต่มันเมียนอธิวิธิหรือก็ตัดประสาวใดเตะอีกตัวมันบานเชียนเชียนนั้นก็ใจจะปีตัวเตี้ยบ่าปทจวนบานเชียนก็เฮาท่าโลกก็จะเชียนเติมให้บ่าอะไรจะบอกก็บานเชียนก็เฮาท่าโลกก็จะเชียน ឈាននឹងមានន័យដែលយើងក៏បីសិក្សាច្រើននៃម្យ៉ាងហៅថាការសម្លឹងសម្លឹងនៅអារម្មណ៍ណាសម្លឹងអារម្មណ៍ដើម្បីចងចិត្តឲ្យនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយដើម្បីបានអារម្មណ៍នឹងជាបាតជាគ្រឿងទ្រអោជានិច្ចនឹងកើតឡើងហើយនៅក្នុងនិមិត្តនឹងយើងត្រូវសិក្សាតទៅទៀតមាននិមិត្ត៣មុននឹងឈានសម្រេចមានបរិកម្មនិមិត្តឧបការនិមិត្តនិង បរិភេកនិមិត្តបរិភេកនិមិត្តនឹងឯងគឺជាបាតយ៉ាងទីឲ្យឈានចិត្តកើតឡើងហើយឈានដែលកើតឡើងនឹងក៏ត្រូវមានមហាកុសលញាណសម្បយុត្តនឹងបរិកម្មជីវិតណានៅក្នុងទិសដៅនៃឈានឹងចែកជាពីរទៅទៀតកុសលឈាននិងអកុសលឈានការសម្លឹងនៃការជាប់ពាក់ ផ្សេងៗដែលជាលោភៈអីចឹងទៅអានឹងហៅថាអកុសលឈានក៏ប៉ុន្តែអង្គឈានទាំង5ហ្នឹងមិនបានមកធ្វើទូនីតិទេលោកចាប់ចូលថាឈានដែរព្រោះជាការសម្លឹងអារម្មណ៍យ៉ាងសុខទៅក្នុងអ្វីមួយឥន្ទ្រញោមសួរក្នុងទីនេះនិយាយផ្នែកខាងកុសលឈានដែលអាចមានអង្គ5ហ្នឹងគឺវិតក្កវិចារៈបេតិសុខៈឯកគតាបើនិយាយអំពីលំដាប់លំដោយនៃការកើតឡើង ហេតុអ្វីត្រូវមានឈានខ្លះមានអង្គ5ឈានខ្លះមានអង្គ3អង្គ4អង្គ2ហ្នឹងវាវែងឆ្ងាយណាស់ប៉ុន្តែអាត្មាក្រាន់តែលើកអំពីគុណប្រយោជន៍នៃអង្គឈានដែលបានកើតឡើងថាតើអង្គឈានដែលកើតឡើងហ្នឹងវាមានគុណសម្បត្តិយ៉ាងណាហេតុអ្វីបានជាបុគ្គលអ្នកសម្រេចឈានហ្នឹងឈ្មោះថាជាអ្នកមានគុណធម៌គុណធម៌ពងពោះណានៅក្នុងសិក្ខាបទរបស់វិខុបានមិនបានឈានទេហើយអួតតែខ្លួនឯងបានឈានបរាជិតទៅ គឺវាថាឧត្តរមនុស្សធម៌ឧត្តរមនុស្សធម្មហ្នឹងគឺថាជាធម៌របស់មនុស្សពងពោះគឺរាប់ចាប់តាំងពីគុណធម៌ថ្នាក់ជាតិហ្នឹងឡើងទៅ
rồi hốt được đó là đây giờ mẹ đây giờ họ hay và mình bán thế hay uống luôn này thả bán rồi mặt ra chứ rất sập chứ à, thôn thổ đấy ai lớn thì dây tại con là sập bạc luôn thả ta tự đau này chiên nó đầm bay giờ bay tự đau này chiên đây mà giang tiền nó cứ đầm bay đốt cầm đau thì lẻ chiên nó phải đốt cầm đau thì giang tiền nó chia à, cậu sao lại chiên chia sama và đệ bạch đi để bảo tập bạc nó trong tự đau này cả để rồi bỏ phải vô kia phải cho để trong tình trạng bị sự đầy tụng có sao là thua có bạc giang từng ngón vì mình nó rõ đi có sao thật tiền cả đó có sao thật sơ cả đó vì sao thấy từ lời tự đau nếu không ăn trên thì mỗi cứ vì tất cả nâng vì miền tu này thì lực chất là cả nà rộm vì chà rạ nó cứ chỉ ca vì chà rạ nà rộm bởi tệ miền ca sẽ bài chất chất ca chất chất sau khả nâng cứ chỉ sau mà đó chỉ về tình yêu mà đó nên nó về khá sự việc dân cần đai không ở rộm tiền lại này cả cả ta nó cứ chỉ tu sa mạc thị sẽ để sinh học đại việt phật tu để tìm dòng sầm khánh nó về để chia nâng cả lớn e các cái ta cứ chia bạn để bạn chỉ muốn nâng cao mà chẳng tiện này này bày tế vì chỉ bạn để bạn nâng chia bạn là kiểu chia bạn nâng từ sầm cọt đòi vực khăm vấn đề này vì tất cả nên mới là vì tay đi thăm mặt đang tức là vì tất cả nó ông chia nâng về tới bạn để bạn chỉ muốn nâng thầy nâng vật thèn thầy là nâng người ngộ ngộ à, thầy nâng người đi vật thèn người ngộ ngộ sau khác vì chỉ bạn để bạn chỉ mùi nắng của thể trạng của trạng của thể trạng nắng rồi vừa biết của trạng đang cả hai này bị trả vì từ bạn để bạn cầm chặt nơi bị trả cái trà nè nếu như mà đo cái này nhé thì nhé vì ở miền nhận án để thua thua thì là thua cầm chặt thua được dừng lại tham thế nhé dừng lại tham tới tham nó bị thua bỏ thì cam thua cam gì đó bỏ mấy cầm chặt mì rồi mì rồi dừng lại chỉ để cầm chặt thế tham thì ta được bị thua bỏ thì cam rồi ha này đừng chặt mì rồi bạn như là mình thua thế đây vì chúng ta lớn cũng chặt thua hạ của sao xem xem chân tình an bật tay rồi bỏ nhẹ ban chiên mình sạp sồn hai đầu ấy ban chỉ nhẹ ban chiên mình sạp sồn sạp tức tiên tai từ rồi mà lộ vì rồi chiên nó coi chia cả độ cam đấy đó cả độ cam nó miên ở non trời cam hay của chiên của sao đó hay của lô cơ trẻ nó coi chặt thắt chia cả độ cam độ cam trong tin thì mình phải đặt thông vấn này cứ thao về một cọt về chia ao thì chia nên mình sạp sốn một cô lắc tiên ta được căn pro một lô hay đấy ban chia từ căn pro một lô bán và tây sơn an là bọn nhẹ ban chia nó được trung cho nhiều nhóm nát thì chỉ được sáng kiến mà một cô nhẹ ban chia nó vì mình sạp sốn chia nó được bạc cát sơn an chặt sơn an và tây là bọn nó được trung cho ngọc chơi sơn lanh đòi được cam và được kẹ cam và chăn tiệt đấy hay thì chơi sơn lanh đa cho chia nó còn đâu đấy chỉ lúc cái dạ chia nó bị ảnh ảnh chứ đôi chỉ đường đẹp lòng cô thì sao thì ngồi nên lúc vụ tụ lệ thằng nào chứ đã khởi nghiệp cai nghiện đồ thứ mà hot từ bên đá về đá chiên tới cam và cái nó bị ngược lại một bình đây đây nè đại bàn chiên mình sạp sâu nó ngọt mềm xịa bạc đi để gì ấy nó còn để gì thì do tầm bây giờ nhận được tay nó mang sẽ thấy sọc sạp tổn sạp không phải nó mềm người ta sọc cục tập trên gì bị chư bị chạm bị chơi mà đây nằm chẳng hay chỉ mà đồng viên smart đây plus vàng mình chỉ là ngồi ngạp ấy đấy bởi chiên nó bật quạt nằm cả cái đầu cả hai tôi không bơ vậy mỗi tọt đây và thằng đầu cái thấy chiên nó mình bật cọt thì cả xong xay chiên một chiên cái đấy nó cọt đấy của để bàn chiên bật cọt vì rồi cả để bàn chiên nó vì ai sầm tay rất là vây vây xay xay tiền vì chị ba này rất xay xay vì chị tập sao tập chạm khỏi xay xay được tiền rồi tự nhiên được tay tiền bán được tám cá bo thì cam mà rầm nên chẳng ai mình đang thay nhôm chọn xu xu thầm na thì thầm na qua chơi trên dây chẳng thấy cả đang sắm đất đấy do mạng mô tên này sát thô còn nóng chặt đầu để bàn liên đoàn để tôi được tăng lượng chiên đã có cảm động làm để tôi được cảm giác quăng là thô đây chỉ niệm là thô tầng trầm làm lại ăn chiên tầng trầm nên là ở bắc quân là đâm với các bạn khác về biết nhắm nát sau một kén sầm đồ động chặt đầu một tiên kén để tôi được đứng chặt chặt soi nữa hà rầm tại chặt soi hà rầm nó phải rầm đẹp mày gặp trường tăng nát trong tăng thà được bìa bắc đồ chúng ta được biết chặt sau giờ làm sao nhận này không thể được luôn trong định một cái này tạm tịnh năng chặt về miền mọt thì sau ấy bây giờ việc mai dưỡng à rồi thì buộc để chi ấy mà đang bị xa mà bỏ được hồ mà đang gì chọc ấy nữa vấn đề chặt năng chỉ thông mà chia tây o nên là rom
chẳng có phải là biết sao giờ đó chẳng được chỉ vần nó chỉ vấn đề nó phải là sao giờ đó vấn đề và càng nào chạy chỉ khăn được tiền nó không mà chỉ là sao giờ đó từ bà con nó cứ về tận địa thế về tận địa chỉ là sạch về về tận địa khăn đó sao sọc sao tục sao tu mà nó sao sao mà nó sao ở về kha đây là ra tiền thả sao sao nó bên đây thao về trời ca thì trời ca vì mình tại để sạch để sụp bay để thả à rom đang dần nào cả nói có về sao sạch sao nó à rom đang thì họ đôi chỉ à rồi bỏ để dân mình phật ra cả đó có về trời tại sao về trời tại tu tu về trời tại vô một đạo không chặt đấy thì họ thả dân ập chọn cái chữ chữ nó chỉ tục về tận đi tạm được dân chọn nó dân ập chọn này còn bàn tay về tận đến về trời ca tu tu màu hỏi chỉ sống khó mình là o chỉ nhận được tha rom chỉ họ thập vậy mình là o chẳng tới vì tôi tu là tầng o đôi khi vì chỉ nhận được tu nhiều chứ về vậy mình tệ tới vì mình đang gặp nhiều nam là o nhiều nam mình là o tới tôi tha tôi tu cho mọi tầng o ai cao tu mà nó cao sau mà nó ấy có về với cao tầng tam tầng nào lên chẳng tới tu là màu cốt đường tầng o vấn đề sau giờ bắt chết hai nâng về tầng đấy khó khăn lên chết để chặt sau giờ rắm cứ như vậy ta chỉ buộc chuyện mình nè chấm tôi chịu vấn đề nữa nó bên này không bị thầy không bị thầy nó chịu vấn đề để prai tha sao giờ rom đây nó sao giờ nó rom đây nó cứ trăng đây chịu vấn đề bị thầy nó về cao tràn cả nè rồi hốt đầu lục của mà chứ của mà nó không bị thầy chân đại ca là nó rồi chia rồi để cho bạn vui nó liền khi vô suy xa co vô màu thoải về chị hay có tụi to to màu rồi hốt mà đó là mẹ chết về chị nó và chết về chị nó có cắt cái đây vì nó bị chạy mới thật tá của tụi tôi bàn ọt để chị sau bàn ọt về chị còn người bị tùng nó tùm kia không tự khóc đấy hãy có tùng tụi mình tên được chị cắt lại cho càng bảo vệ bên chẳng tại vì làm phần nạn vì cần nạn nó được chị cả lệp cửa tức tụi tôi lệp đây tụi mình đôi chị cả tùng tụi mình chị ca sầm đánh thà chịu vấn đề nó bị giang tiếp ra thà stuk từ tại vì ở miền stuk từ nào thì bị cắt hết cả tiền hạ bị đôi chị stuk từ cả nào đó nè hay vì hai thà sau ấy nó cứ chỉ cần lấy để sầm lại cầm được không chịu vấn đề nè sầm lại để tôi chỉ giang na sầm lại để tôi chỉ của sao sầm lại tôi chỉ của sao được cái gì vậy nè cứ nó trăng đằng á trăng sầm lại để tôi chỉ ông pơ chặt để ai nhang ca nhang bị cha ở dưới ba nó cứ nó trăng cho nó chịu hoàn này cái vì nó ở miền chặt này para đây para trường bạn ở kha kha đối chặt này thì bạn tay bờ để dây sờ hộp rúm chất mình prai tha sau ở rom thì prai đã đăng ở rom để vị chi này lệ khả năng chất trong o vị chi này lệ khả năng nó cứ đăng cho bạn nơi ở rom phục bèn cả mẹ đã sang miền ca ca tận to cũng như chỉ cách sang thiên đẹp và cho bạch thàn nắng sùng tốt miền hiệp chi bạch thiên chỉ cách hay nắng sang thiên đẹp và cho bạch thàn nắng miền ca ca rồi tận to cũng như chỉ phở hay nắng vệ sê xạ khăn đây là sao nó chỉ vật toàn than này chấm bùa việt thật sao ấy nó sao ấy nó cứ bị sai sao ấy việt tự tua lần ót chẳng sóc chẳng quê tận đi à chẳng sóc chẳng tốt chẳng tô mà nó chẳng có phải khá nó việt tự tua từng ót việt tự cao từng ót bên chu nói chặt từng ót nè việt cần tay chỉ phải chạy cật tê phải chạy cật tê bây giờ đầm bay này giấy cầm ao bị chật lõm đấy cầm ao chật lõm cần là sự kia việt bất cục niêm mà thua từng ót bây giờ đã đăng là từng ót về tình yêu của việt đăng dành nhá của việt đăng con đăng năng lượng là chạm chất của việt đăng thao mà chỉ để đăng ở rong đó cứ chất chưa được sẵn con cần phải cách thôi cách xin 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 kia là bây giờ dùng cụ nghi sơ sự kết ra việc xin xin hiện chẳng còn để một thật sau ấy nó cứ tha việt từ tua group ở rong đó nè tụ bay chỉ tô mà nó luôn biết việc chất tự chất đấy việc mình tự chất đấy thế không bây giờ chỉ tô mà nó sẽ về tình yêu tự tô mà nó mới bị tự chất đấy à thế sự phiêu việt thông vẫn đang à đặc biệt thà đôi chỉ dùng tôi xua là mộ nó bị đăng khuôn về thật sợi đấy thật là tôi xua ca mắc ca nó bị đăng thà khuôn về cổ ốp đấy còn tay ca chắp và căn xên xên cả tôi chỉ sau mà nó tôi chỉ tô mà nó chỉ đam đấy rồi ca xong qua lê cả sĩ đấy thăng thân lại xên xên được thay thực thể miền này hay màu tiền áo có tôi chỉ anh nhận sợ bài anh nhận cả tục thì chẳng tới tham tích sợ bài có chỉ thua mình sợ bài có chỉ thua rồi nè nhưng chỉ việc phải chạy cái tay sầm rạp hai thì sau chúng ta biết về tình đến nó bị ở miền mọt đấy nè miền mọt đấy thì ca sạc sau chỗ thời hạn này thì mỗi người làm group ở trong tầng a cái này nâng tầng nâng thế cho mạng vô tới đây cái này sát thủ bằng con đồng chặt đâu
hay xâm lô mùi tiết tiện tôi được lòng lâu có tại chặt chắc cả bán được lòng phía bằng màn lâu có tại chặt chắc đó bên này nơi khăn ông dây rôm tao mình lên lô cốt lại cho tới tăng bị chiên tới nhá bị chiên là chặt tới cứ cả bàn thịt thuyền mùi đấy cứ mà nó thuyền chặt để ai cả tam thuyền tăng của mùi bán tay vụ cà mau bị chặt chặt đi lấy tâm chiên là chặt lang từ đầu hô từ đầu lô cốt lại chặt nữa cứ cả tới tam mà nó thuyền bị thay được nó vì miền bị thay được tao cả lang sẽ điên kia chiên còn chăng miền nó tao bị lang bị bộ vàng tới bò để cam của cái cha ra ăn nó lòm cô tập phu đất hay có chiên cả lá rồi có lô có cả chết cả là mà đại cả tam thuyền này thuyền được chiết thuyền chỉ một thuyền đạt bàn tỷ hay dương số thứ hai đấy ban các ban đạt tam đấy lô có cả chết nó bị cướp lô có cả chết nó bị miễn tiền được biến chỉ àrom đấy chứ tiền được biến mình miễn rút miễn sụp miễn khăn miễn rút miễn họ thập địa thì chứ đấy và tiền được biến mình miễn rút mình miễn sụp lấy khăn họ thập địa vì mình ai cả tam thuyền này thì chỉ một đạt hai bàn tỷ vì rằng ban thứ tam lời chết được bằng nó thôi còn này đang còn này là sao thu một con hay xong lúc mình biết là cô để tôi được làm cam mà bây giờ chắc ai cả nông mà đầu thuyền nước bàn còn mà cam mà bây giờ chắc lắm chắc nông mà đầu thuyền nước bàn còn mà chắc tôi nè dựng đọt thì chặt nè để cả mình bán tới sau rồi nắng vì nắng sẽ được cả bàn nè chặt để cả tam mà đầu thuyền mình bán cứ vị bàn chạm bị nhiệt đọt vị bàn chạm bị nhiệt đọt nó bị cả từ tam thuyền riêng riêng luôn chạm cầu nhiên tí cả từ tam việt nê chân tư sau tập nhân viên cao để tham phiền địa trong từ cục tập đoàn nâng cao bán để thuê làm nâng hay mình thiện bày mình thiện bày nâng kể ra mình thiện mối hay vị bạn mình thiện phí nâng cao bán thuê làm rồi là cái cao về nô hà sự buồn nâng đọ để đọ bày nâng trên tức là để ai cũng được tất cả mình thiện bàn chặt sai thật mối chặt sai thật mối cần là cần ông mình thuê bàn hay để lâu thua thiệt tôi là không vay tiền gì làm chắc đâu vay tiền gì miền sọc có vay tiền gì tộc có vay tiền gì tộc là có vay tiền gì tộc là có vay tiền gì đấy vay tiền gì đại ca đang bị cá bên bên kia đâu ngon tận đấy đã bên đây sẽ có dòng mạnh trong cái động chắc đâu trong là đời một chút nào cái nào vay tiền gì mình bên kia mấy chứ nhưng mà đang trong lòng này đâu thua thả vay tiền gì thì sọc có đây thì tộc có đây tộc là bị cá đang đấy là cái miếng mình mệt đi vậy tôi nói cái tao bị chỉ một con mình mệt đi nhưng tại đây thì mình cũng sẵn ở đây sắm bài như chẳng cả về tận đây như thế bạn như thế được không ạ mà hai chân chân đấy không chả được cái này đăng việc việc mai dương đến việc mai dương thì dây ở đặt địa bán về mình chỉ ấy thế được chưa được chưa về tận đây đó hơi được chưa cam cả đó hơi dương sắm đôi tay tôi lừa ở mấy tại vì lùng bà và tại bây giờ thì dây tam đi thố về tận địa nó bên nơi chia xa thì là nạp biển rồi chỉ cầm bông để sau sập nó chỉ sau có về tận địa này sau có về tận địa sau mà nó sẽ về tận địa nó sẽ bài đi đi nha hay là với chung anh được thà rom ca rồi ca chữ ca rồi có đường đây mình bên chợ đấy đó nó mặt ca tô mà nó rồi có tô có về tận địa hay là ca chưa bà rom tham ra tham nát có ca được về ca về tận địa chẳng tự bên mình ấy thế là nó cứ thà bây giờ trai chỉ cần dây tham mặt đá hơi nâng dây không thố rồi dân chết thì sắp khi ba này vì cô kia xa group đầm bọn group kia xa nó người ta thì nên kia xa cái họ là informal hay là formal rằng lâu cá hay là không lâu cá hay đôi khi thật cam chứ cắm có bên nơi chỉ xa thì là nè tiền này đôi khi phơi là o tới chỉ cam là o hay là có sò là cam rồi có cam sò hay là thua là cọ tới hay là có sò là cam rồi tôi chỉ đặt cam vận tay đợt mai dân thì dây đôi khi tôi chỉ cam đó thấy cứ mình thật cam là o đó thấy cứ tầm đó từ lâu bị bạ từ mình dù bị bạn từ bên dịch ha nơi về để rong nơi về từ đi mình là o à xong tôi rong nơi ông pơ xem xem này nhận được biên rồi có cả trường lưu trường cả đấy chẳng tới có thắng trong đôi chuyện biên cầm cho đó thôi cầm mà cọ đó thôi bên tam kết mình mấy này cả nạn đến bây giờ người dây ở chỉ bạn được nông thua cứ bị bạn cầm biên cả từ tu nó khó rồi bỏ cầm mà cọ còn nè riêng bạch tôi bạc can lại đây thế nó còn gì ta cầm đó thôi nhưng đang thấu còn nó của bà ai còn không rồi chị rừng mùi tiết đôi chỉ rừng dây biển ha à, đôi chỉ miền ở rong mình xua rồi này tại vì dân dây gì mùi thối khó thật tê mà tất cả dân sẽ đắp địa bàn à, rồi mình xua đang là đang ở sập bãi chợ này ôi đôi khi miền ở rong ấy mình miền ở rong ấy bên đây thằng đôi chỉ mình chọn à, mùi tiết thằng miền ở rong đi đi vậy chẳng từ thuyền thọc không ở rong à, rong tam tây bên miền chơi thuyền thọc ấy với ruộng sừng lưng là ruộng khó thật địa thằng miền rong chơi là bỏ càng cài hơn à, vậy để đi đấy cứ lợi chợ à, vậy để đi mình đi đấy có việc lợi chợ này
rắm ra cho chị đi đi chết mình thấy chị à ha rồi bỏ chết vấn đề dân tập cán của mình cá từ rồi này dây chân rồi hỏi nâng dân chạy chỉ cần dây thao mà đá hơi nâng dây mà món được nông phía xa thua cái này đến thì nhiệt nhôm xuống hay xuống luôn đấy để chờ chờ nhiệt nhôm xa thua món tao đã cắt xuống luôn tập xuống ông cha món tao ông cha kêu hay miết miết tập nấu thích ông đã chẳng tâm tất cả tập nấu tập kêu để tao nâng tập nấu thì mong khang đám ông đã chẳng ông cha kêu chuyện hai em nhiều một cách ta chẳng ngờ là vì bố cô nhẹ cầm trô bố cô này bố cô ta bố cô nốt miền tốt miền tây miền ba bố lịch cọc ngày nà thằng bố cô bị bố rồi nè bố cho dịch lấy nên đôi chị ca xa xa bố cô bố cô nhạc là những nát rồi đó ta bố đã thấy định một cái này xa thuộc đến rừng này cứ chỉ rừng lầm ba xa xa nâng và ông xung đáy nông ăn cơ tra này ca chạy được cả đi bạc nâng cứ là xa xa bố cô là đây mình cua xa xa mình bán sếp xuống xung bay dân ập đăng cả đời thì họ thà dân mơ bị rác hơi là lỏ như tôi xa anh thấy bà nhà hát cứ trăng để dân mình chạy sếp xuống mà dân có chi mà được về mình miền bà nhà đấy nó không nốt vào ông bàn gì thắng còn thôi mà rõ rồi có sọp mà được lỏ bàn gì đó còn đấy còn cái này tầm đây thà bộ cố mình bán sếp xuống mình bán bị trà rồi nát thấy có sợ xa nó bộ cố để mình cụ sợ xa hay lần tiếp bộ cố để cụ sợ xa từ mình thiện là được tràn đầm lẹ ba có phần nát làm đằng đấy còn tè cần là bị chết hay thiện là được tràn đầm lẹ chứ hay và sơ sa bộ cô để cô sơ sa nên tì bộ cô để cô nên tì anh đang tham số đôi kỷ lục được đạt mấy chẳng là những số đồng bộ hai đây cần là sa nhìn nhôm từ đăng thà mình chết từ sa bộ cô để cô sơ sa hay lang thang su thế mình đây mà nuốt để ai cho sao mà nuốt để cô cho sao bán á cứ mà nuốt chi mà nuốt chi luôn ai ưu tiên họ chứ thôi mà gặp thật đôi khi anh chàng chỉ có xong đôi khi anh chàng nếu bây đây mà ông tin lục miên liệp miên cô nó sầm bát nhận nhôm cho chặt chán hay lô cổ của bên là o mà ông tin lục cho sao lục của bên là o chẳng xong cô để lục bán được tuôn chẳng số thà được biết cho sao anh chứ nghe nghe cho sao cao thế nghe thế tôi thì mà nước nó gặp cho chuyện này hay chơi tay o được kỳ quan sọc nhà bà tây rồi bỏ lúc nó bị tuôn khơi cái bàn sống cái ở trên này vì sao vì không ấy này miền từ sao phải chào thế hay bà tha mình miền à hiệp sát lời chặt đấy từ sao ở cả thế vì khai từ kỳ của chiến vì khai từ kỳ còn bảo chiến là hai bàn chuyện được không sùng cung nè đôi sùng cung nè sùng cung quạt cả đôi sùng cung nè cả đôi vừa to thật nhiều riêng riêng từ sao riêng sọp năng từ sao khang đi khang luôn ở chặt đấy tại vì dân tộc thì ba tam trên đời nhé chết to cái này cả ăn được rồi thế cho nên tia bộ cô để cô nên tia sao thì lang thang xuống đấy không mày mày còn là nên tia hay lang thang xuống thế thì tụi bay bộ cô nâng cô nên tia cả đời vừa cọ men cả đời nhưng tụi nên tia chúng ta thực hiện được bàn đấy bởi nên tia đầu chặt là cọ nên tia đầu trong ở kia nâng áp du hồi tia họ nè sầm đánh thua đôi khi cho miền bị chia tay đôi khi mà đẹp tiếc sắp tay một cái khó ấy mũi mà ông tiếc đầm bay vô bị chia tay luôn ấy có chui bằng áp và thèm tới bị cô ông nó vừa cọ men bộ cọ được chặt chia bạn và bên chân thật là được bên bên chân là nhiều không trẻ thà đó nhiều mai không trẻ thà mới biết đó cái đấy tìm phát về chẳng dù thời chặt nâng mạch nâng tia được hiệp này cứ nâng tia đập chia ba kiện lộ đá luôn trong nâng tia rằng là nâng tia hói sao từ lăng than xuống nâng tia được hiệp đối mà đại sẽ đầy cồn chẳng mà đại sẽ đầy cồn cứ mấn chẳng ao ấy cồn đang bị nè thế nè từ tia ho thà đôi chi mà đại lược đi một con nam mỗi một bị dồn cồn đằng cồn ông pơ đang mình lọ thế nè còn ai cũng thôi chẳng tia cũng đào ta mà đưa thằng tia mình lọ thế ta mày đắng và vót mình lọ thế cũng đào tam bây giờ cội luôn cứ tha trên đôi chân mày ta mê tao món mình mới ban ban đi tha nên tiêm mình đẹp tiết rồi đẹp đắp nó bị chui chặt anh mà đó là nó bị chui nó không cài nhung nhung kêu nó không cài ai bó cài nhung nhung liên cái liên thế sợ đắp sợ đốc gì đây mót nứ thì không lâu chặt đã lâu than xuống được cho nó rồi nó nứ từ lâu lâu chặt đã thì bởi chỉ bị khọt đôi khi biết muốn đừng trao đập bạc khi tôi có con đôi thua đập ram nó còn kèm cái này chăm mót thì sầm khăn luôn ấy bỏ để sập sần luôn ấy mình miền tổ hỡi muốn đừng cho tạ bạc nè ở tây nó tối tái biên người ta sân thà chọn ta bạc bạc nó cứ thà tăng chất đối dục bụng là cô là đất cô khơi nhận thôi không là đất chứ hay phải với cho ngồi người đang ấy rồi bị tôi cũng họ miền ở cái khơi cho tôi đừng bây giờ bị chỉ phải luôn ấy hết còn nè hai bên miền ra sát được phim chạy cana dương xa xa chúng bộ bộ cô về cô xa xa đi mùi thôi ở dương chỉ mà nó còn tôi thì đây lọ vì có mà nó nắng tôi mà nó lọ đi pi cứ thừa ao nhận được cổng buồn thừa lọ nó căng thay lọ là đi bay nhận được sạp lưu dân sờ sáng nên chắc ở rong thổ ca để thừa lọ chẳng hạn các bạn kỳ lực sờ sáng chẳng nó
vì chỉ cả bài phá lưu ơi mà đồ đợt tính thôi lọ đà tiền dưỡng có dưỡng ban sâu tiên vô sĩ đây lọ bỏ cái mà đạt nông chân này tại bây giờ khơi mà đúc thôi lọ hay tôi chỉ bằng áp tôi chỉ tôi bằng tổ mình đi mùi chặt chẳng này các bạn hai nó không chặt bỏ dưỡng đi bì thôi anh đã công phong thôi lọ không cầm lăng chặt thừa tỏ tự tiện thì bây nhà để sạp lưu có không biết trong thừa đấy bị bố nhận thừa lọ thừa bán kỳ tài liệu nhưng bây giờ bị bạp bạp chọn chọn á nè còn đang chọn em số mẹ nó mô tên sa thô ông con lòng chắc rồi ai bắt cái xâm lô một tí lòng chắc nhóm cắt số để tôi nâng bia nở rõ bạc là lâu miền đây đôi mặt tay nhóm cái lòng chắc rồi gặp thịt ba như điểm lòng nở rõ nâng bài là lâu chú nhóm xong rồi đừng đi con chết ăn nhô bằng nhầm nạt lưu không nè nở rõ bà là lâu anh đang mong bì chê à đi chân nước không sập hư nhưng mà thọ điểm đấy nó miền ruộng và chợ bán là ruộng bò là lộc ruộng nâng mà giáng dân để dây chỉ bằng nhát mà giáng tiếp để dây chỉ buộc thua chỉ buộc thua để dây chỉ buộc thua nó cứ tô xạ đi ai cứ chỉ phân lương là ruộng nâng để dây chỉ bò là mà được thua chặt tục thai chiên là ruộng và chợ bán này này đào từ là ruộng bò là lộc à nâng để dây chỉ bằng nhát là buộc cơ này để tràn từ đầu tô xạ nâng đào từ bằng cao mà với bạn là được tiền tiền là ruộng nó sau tục năm là ruộng không chiên là thấy cao phí ba chợ bán là chiên đại cầm bông phơi cảm đi năng chẳng còn là chạy chẳng nên tên tay phải là lâu nữa phải đạt năng lâu cạn lâu được tay lâu được tay cái ông bị chỉ vật dương là lâu nữa bạn chỉ chặt thành là ruột bò là lâu nữa mong bị miến là ruột ba chỉ bòn ruột ba chỉ bòn nó cứ trong đây nơi không mình nuôi nó bị miến là ruột đây để cho mình nuôi là ruột nữa nuôi là ruột nó cứ tự tam thua mình nuôi chạy trên những buôn làm nó miến mình nuôi sạn này thì bị cao mình nuôi sạn phải tao mình nuôi sạn tay thì chả đau mình nuôi sạn mình nuôi sao mình nuôi sạn tê bồ miền tham ăn thật thì chưa ăn bàn vì để chạy kho tròn chỉ nói rồi cất khơi chúng cá khơi mà nó cũng sạt ớt liền đây tham chăm thằng nào còn lại đâu thôi mình được bài đấy mình được rồi mấy đây cũng cũng vậy chẳng hình đâu nhà cro này anh đang được bài mình được thêm hai mình được bài mấy đây cũng cũng vô chẳng đâu mà nó ớt miền anh được bài nó lột sóng bài môn cây ai được lột ớt miền đẹp miền bài này tập bỏ chiều tập buồn đâu được không bài cầm tầm bài mỗi bài đó rương bài rương là đuổi nó cứ được tạm thua tạm thua mà lúc nay cho đang tận đói tô sạ và bớt khô khơ sầm lấp cắp sầm lấp không yên ra phần ấy mà đứng nó mà đứng nó ruộng hoan chương sạ thì chán được tiếp mà đứng dưới người dập thì chán không yên lại ôi chỉ một vị bấy và mà đứng bên chỉ một đọt ra mà thì chán cứ thì chán này miền tôi thì chán mà lúc sau thì chán về vô vậy thì chán cứ bên mình cầm rất là bao cứ bên sầm ô đó sẽ đầy lòng hoang và là không mà đứng nó bên miền mà đứng dập chương thì chán được tiếp cắp sầm lấp xong bây giờ mà đứng này ấy của cắp sầm lấp nhưng mà sạ thì chán mà nghe sầm lấp này đấy miền miền đó khá ý chẳng về sĩ sạc được tay mấy phần tay thì biết gì ở sĩ đăng cái gì chẳng hạn mình lúc ở đây mà được anh có sản lập chặt với cục bạc và ca rằng ạ và hôn đó sản lập địa đàm bị đại tiếp đời tô sạc lăng người nam bên tô sạc lăng nữa mình lúc nó ruộng vọt từ tam thua nó ruộng bài chạy bón đó chẳng mình lúc nó ruộng nó cũng thang lời nhạc miên á nhạc cro sản bay nhạc miên cả hấp ở đây con xây cái đó để chi cho cái cặp sản lập cái mình lúc hai ai mùi tiết mà nó sập bài táo mà nó là hèm là hàm hèm hàm nó cứ mình bên sập đầu đó chỗ này càng cao tiết cứ càng nóng càng nóng nè là hèm hàm bên pi chỗ đó mà giang cầm anh kháng mà giang tiết lột luôn kịp sống cọt từ vô đây thì kê chúng ta nó là một đứa bài thì mơ bị cao là hực còn là càng nóng là hàm á nữa chẳng được bài đó trời cam chơi chọc miền bên đây hèm sọp miền bên đó hèm sọp đi đi sập bài lơ xịt đây tục nhận được tay được lớp ô vô ba kê chúng ta trời cam chết scop chết scop hay tuần anh chơi chú chết tây o của một quân nhà đây nhưng ta nó cứ sầm bô từ đòi lộp hẹ lâu nay chơi từ đòi lộp hẹ lộp lớn lâu nay lộp để trà này hay bằng lâu nay vùng về những ngơ miền đăng bạc đăng bon miền côn đăng tô miền đăng việt nam miền côn bay đa miền côn chưa bon bạc và hai lần sạp để trà nó và hai lần hai lần nó sửa để trà và đòi từ là mình nó vô côn vô tô miền sao làm gì đó nó luôn là nó mình nó hàng tính gì mình đâu hay đồng đô sự tê bố thay thua so vi tiền hay là tập bạn chơi khai bạc bơm bạc hay mình đang tiết chỉ tì phấn rồi bóc này là tì ban xong đôi chơi mình đô thằng lái miền thấy tay để bọn xóm tì và đa cứ rủi thọ chẳng bơm mình đô na luôn lâu hai mình bên trong tay mình phơi bạc này là tì thế chỉ tì phấn rồi bóc này là tì ban càng nào mà chịu một tay kỹ lại tay để ban sự đấy sợ bài chết tiền tiền sầm đây đây tiền bỏ xong và hẹn chui tam viên tam ban hay bơm hay chui đo xong và hẹn tiết tiền sầm đấy nó có ai để dễ cái thu chặt bát mà đô nấc hang thang mà đô sự tê bố chẳng được nông bài chạy bón nó bị mình đục nó rộ này hay là nó rộ bao lâu nó có to bị ngọt sân hay phải làm thị chiết thay mùi tiền tới sau tục đôi tiền tệ và toàn để nhân thế là nó tham tham mình rút bao là lâu mình rút bao là lâu mình rút bao là lâu cứ lâu là tới cái đó bị mình đục đi rồi nè xong mình mua tiền
nên là xa thu ở bên nông trại rồi anh chơi nhiệt nhôm chơi nhiệt nhôm cho rôm tụi mẹ tầm nóng tam bật quan tu sắp chụp nông trại rồi toàn nông trại rồi hả để lâu tệ rồi không lấy thằng nhiệt nhôm nhiệt nhôm chơi mà ta lấy tụi là một cái nông trại rồi làm tụi tôi nhiệt nhôm tập đoàn tố cái này xong xoay chung của ông muốn nó bị bắt hiểu muốn nó bị vô sát sao của ông chắc cái này xong xoay chung của ông cái này xong nhìn chú vô sát bắt bắt hiểu cái này với cả thôi bọn nó càng quạt ở bọn chá bọn xong ông chá nó quạt trên châu bọn xong trên gốc ôi thì cả nên ấy thì nào biến thờ thì là thấy các bọn mà ngoài châu nguyên mình chỉ lo mà thì không sao không thiên thật á mà đặt nhiên nó kêu mà nó ôi sang châu thay đồ miệng mà vậy các bọn bọn cứ về nhà thì thôi rồi thì còn ăn lâu đi ăn đi thấy mình được biết tóc râu ấy nó bọn rồi mấy cái thời gian đấy mà ta hay nghe họ tiền ấy đâu mà nói chuyện ôi sao các bọn lo bài ấy nó ra luôn ấy thì là đi vô ôi nghe tao phải đồ tham nhưng mà đang kia chặt cây cọc ấy các bọn còn đừng thấy nhóm còn đừng ai không thả lại cùng của anh đi các bọn nhưng bạn to bạn không à, là tôi mình sai tiếp cái lồng chắc rồi mới tiếp trong đàn bò cái nó xoay cũng không cha xoay cũng mà chắc rồi khờ con cha nhiều nát lo nhỉ để cha để đi con mình chém không cha hay là về chém con mình thông thấy để cha khâu khâu thấy mà đai nữa để ta luôn đai xong mà ngón ta mà đai nữa nghe tôi đẻ à bò bò chắc là pro tam câu nữa nè na tên bò bò bạn thế cái nào ông con thành công nghe bò bò nhật bản bò anh ơi nhận dòng chơi ngoài trà là một bộ quan tiếp bạn ơi nhật bản bò lo về chúng ta thành công không chắc đấy các con nhưng cả nó trong các phái cũng không chắc đâu còn là hay nhưng cả nó mình nó có đi đến là để tôi cải thầm nhé là thì mỗi cứ dù cả ngày dùng số tháng à tháng ca đây à một con là tháng nó là nhìn thấy tí thì à tới á là nếu như là nhìn tổ màu vì à cả một cái cà mê à đứa cô à màu vì à dịch dịch nó sạp lắm à cái nào chết nó được mình có bây giờ nè ta về ai thì hại mùi nó mới là cả nó nó mới thành mình được bình thiệt nó bắt đầu xây cái nó là hay hay một chút cái trong đằng là ta về một sự lập nó khó khăn nè vì cả để chỗ nó dạng mà chết cũng mới ông chắc đồ rồi bỏ sai người như thế chúng nó cũng cả năm đi cả công chúa vậy nè cũng bắt đầu cả đây phải tạo ra cũng cả năm bằng nào cũng phải tạo thành cũng biết cái này tụi bạn đấy nâng ngày lấy xong chạy cày cày để mấy bạn nhận lòng cho luôn tiếp chúng tôi nhôm nơi quạt nâng này dây thì robot xa robot nâng người cung để chạy trao từ đá nhôm ao mình chỉ ấy thế bằng cản thà bây cầm ao vì miền cả tạo tên lòng quạt nâng cả tạo bị cua chỉ mồi bị chà để ca chỉ mồi dây chẳng thế nào nhóc rồi từ khóc chỉ to ấy nó về mình chỉ cười khóc to ấy thế bị cua robot nâng chặt tục thà robot xa cầm ao thì dùng robot làm việc kiện lúc dùng từ ao thì mình nâng cho thì pi nhiều mình đẹp nó xưa tha nhiều côn cái mà chỉ châm rồi mà côn đang có rất mình lo trên tất cả này mà đai châm nó chơi luôn đâu thầm mà đai trên tất cả mà đai miền tô ạt anh ấy miền xưa chẳng cái thằng côn nó miền tô ạt rồi vậy mà mình trời luôn đẹp tôi thầm mà đai miền tô ấy đẹp mình thầm mà đai nó thế là miền tô nó côn là rất mình lo nó thế là miền tô mà đai nó thầm mà đai miền tô ấy rồi ba mình miền tô một côn đẹp vơ một côn mình vơ miền ba một vị nè nên chẳng để nhiều ai nơi thầm mà đai bán lo hết mình đúng sạch sẽ thú vị vừa trên nơi thầm mà đai chứ khơi từng lái thọ mà chia từng lái chỉ thọ mà ra những lọ hay hay nhau mình đẹp tiếc xưa đương mình lúc happy để cả máu nó cứ sầm bô sầm ai bọn cũng là ấy chẳng mình bật qua tha chỉ đương để mau pì cà mê thế chúng ta còn được lâu chết nắng có ai cho mình được nắng từ chỉ happy đây thì lúc còn mình chia tha mình lúc happy nắng chúng ta hàng khăn ớt từ chỉ bỏ rõ thứ hay hàng rồi nói từ chỉ stray nó còn miền này đây đây mình giang tiết cứ lột đại thang bên này đây của sao chúng ta ăn lâu chặt đấy có khai từ chỉ pro rồi hay của sao lệ cho nó có khai chỉ xây từ đang chẳng đang phần nắng hay trong cái đấy để nhôm xua thạch ta mình đổ sơn lót hay đang mình
đệ lộ nó khóc này chẳng nè mà nô trong này dây bị đứng đệ lộ sần đây nó bị miền pì đó miền bảy chẳng nói chuyện đệ mỗi đệ ở lộ mỗi tiết đệ lộ mỗi tiết lộ cầm mấy mình lộ cầm mấy đệ mình lộ nó cứ dùng đệ đằng khuôn á đằng khuôn à vậy cái này bạn rồi đệ lộ sốt nó cứ thao mình vừa sọc thì chẳng chặt nó được không phải quen là hột quen quen ở miền thị quan đấy quen chân lộ à lộ chân đôi lên lư vào đó vận tải về admin chủ quan admin của sao lại chặt đấy thế nhá vận tải về đây mùi tiết là thật đây lụa còn mình bán mình lụa còn bán nó tha lụa còn bán tha mình lụa còn bán nó cứ đây chỉ sọc để chỉ sọc nếu tha lụa còn bán tha mình lụa còn bán thì tôi biết tha lụa nó to là bọc vàng vận tải ở đây bên đây chủ quan cả tài mình đầu thuê là bị thấy nó lụa còn bán được xóa đi những người thuê một cái gì luôn cái gì luôn tha về mình lụa còn bán tha về nó còn bán để cả hai vấn đề bên mình đâu sờ lóc không nên bị đây vừa sọc tiết đây vừa sọc vì miền chủ quan còn bơi thằng này hai cái đang đường đang ra gửi chẳng vật khả năng nó khăng cứ tha về đầu miền cầm lăng á chỉ quan không việc sọc nữa cầm lăng chẳng mấy cầm lăng là hốt đau thì sọc nên đến từ đầu vơ được đi lực đại lực chân đi rồi bên bao mình đâu sần lọc với miền chỉ quan đấy bên đây lực đại lực chân ở rồi thế việc sao thì chặt nó việc sao hay vẫn đang còn ngược này vụ chặt nó việc sao thì mình tại bao mình đâu đây việc sọc đang ngược thì cứ lấy chặt là miền cầm lăng nên khó khăn chẳng dùng sạc xe tỏ được tiền tới nó sọc về bao bán tục và nhìn dùng số bán một tỷ tiền cái số bán một tỷ trong anh chơi thì mà nó mà nó chắc đi trong bay trong quan mà trong anh có là thành công rồi chắc anh biết được cái là thành công chắc không được bị lo cái này cái trong thằng nô đại cái nào số nó cứ cái nào số thì lại tục sai tiền tục mà sai tiền nó là à học về nó là lại học mà cái này tục mà cái này hay này ăn lại cái này mà ăn lại cái này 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 sai mà đây xua bị đường tục ở sai tia tục mình ở sai tia sọc ở sai tia đường mình ở sai tia bây giờ tầm mỗi giờ lấy nó trên đường đường nắng sờ rộng máu cứ lấy sọc men ti vì mình từ đường tia mũi tê sờ rộng máu cứ hao thà sa bị tật sọc hay nâng địa điểm bị tật sọc giờ là nâng tới còn mai chạy luôn này tới sọc mũi sau mà nó sọc mũi nắng vì mình ở sai nắng làm bị nắng cứ cương làm việc xem xem chỉ là bỏ xong rồi đã prap xem xem chỉ biết xem bài cho sọc lục cả ngày mùi tiết đi đến bị sọc cứ sọc lâu chật lắm đời mình chăm bài trời cả ấy sọc đời ca rồi loa sọc đời ca mình trời ca được thì sẽ lấy sọc rồi bỏ nè thì vô kia bị cho ấy chỉ làm nè cái này còn đang cho lấy lấy hay mùi tiết đó vô mà nè su đặt cái play mấy cái nhóm rồi lại nhà đặt ở năng mình được năng bị giảm mấy nhưng từ chai thì đường hạn đặt năm con á hạn đặt
vì nó kia cắt thì mùi kia nâng sở lành và sở lành đôi lộp hẹn mà nâng vì chỉ đường lộp hẹn và nó đòi cả rồi ná vì mình chạy cả tốt về cả rồi ná vì cả chỉ mùi nâng của sở lắm hay bà thả nó lộ hô đó chồng dung chồng ấy nó và nâng chụ tôi lộp hẹn vì chỉ phải chạy cao tù mà nó hời và thả trong cả rồi ná miên tục rồi bỏ sạc gì ở đó mà nâng được chìm hẹn của sở nâng dùng kết trả lạc luôn này thì tới hơi nhung trong cõi để xua thanh đặc thể khăn thì sao mà tục kha tục này nó sao mà được khăn mà miếng thì dây để khấy nam ra đặc thể lúc mình vô thì tục nó cứ tục rồi cả thai là xa để nhung thai ở thì máy nó rồi mà màu thì đấy mà mình dây xua nên là bây giờ ta mà đặc thể và đang cho tha và bạn là xa nhưng của bạn lo ngay nó được mình liên hoạt thai những sau cơ của ca nó cứ khăn là ngày rồi sau mà nó mô thì đi và cái nó lộng chắc không là phòng tiếp bàn nó lộng chắc cái này nhận xua đây đây ยังจะมาจะมาตลาดเอาเนี่ยแนะนำมันอะไรแล้วถ้าทุกคนนั้นอย่างนี้บ้านจูงจักรูนึกว่าจะมาตลาดบ้านจูงแต่ยังไม่ยอมตัวตุ๊กตาตุ๊กตาที่มันต่อเนี่ยจะมาก็แนะนำจ้าโอ้มาจากการจะมาจูงจักรูนึกว่าตุ๊กตาจะมาเลยเราแกจักรูนึกว่าตุ๊กตาทองอาจจะเป็นเชื้อราในเราใครจะใครเลยเนี่ยแต่มาต้องเป็นจุดโน้มจ้าอย่างนั้นนะคะ nhiều môn bánh khi mình đang sắp mặt bàn sắp lại là từ một tí tí lương từ vòng tròn đấy hay từ tí tí mình đang chia sẻ đây lấy lời chào tí môi sẵn đường vòng tròn nắng bàn rồi chị đây vật nhà đi tê vật bàn hay nhôm thuốc bàn đấy nhôm thì họ thà nhôm bàn chẳng bàn một buồn mùi hay nhôm coi vô lưới tôi tự đắng tí đó hay cái chrome tắt nắng bàn này hay vật bàn hay mình tôi tự đắng bàn đây nhận nhung chẳng bán sai ấy, còn bán xong rồi khi em thua sai bán nó dùng thua mền thử đó thua mền thức ban mền tại vì mền chỉ cả bán nó người bán xong rồi chơi tam phân mò bị nhung thua đi chạy rồi có ông lực nhận nhung rồi có ông lực đường nắng đường à thì mùi priem á priem đài ủa thà luôn anh chị nè bò thì sót chị nè mình miền pi chị nè mình miền sơn tây anh ngọt từ tay từ cả than su mùi prom á thì còn lực lượng pi từ prom vẫn mới được còn sửa thà từ prom miền prom miền tây thế thà prom miền pi về đây thế thà đấy prom nâng che vùng ven che khăn che lau đấy thà đấy thì chưa bao giờ này anh nói từ cái gì và cả thì mùi sậy sậy chứ chưa thà được cả prom hết
bạn của ông lược là đường vào rồi mà nè nơi chết nâng trao cho ai nhìn sớm hay đã về chọn tròn sớm hay có chọn có bọt đây luôn ai một hàng cao ấy hay tu có ba dạng chết tới tiết hay đây là bầm rạc nó điên lần anh ta xong một chim tròn sớm rồi mà xong một chim tròn sớm rồi mà nên mình rồi đây mà đẹp tí thì thật chọn tròn đấy thì xong mọi bàn tròn rồi bằng là từ từng nền thà đó cô vô cả bật bật tháo vô từ cặp vừa tu vừa bồn tất cả các loáng tử chẳng dịch đây bật na robot nè đây chúng ta là đến nó ọt bàn này tại dịch đây bật na robot nè đây bật na phong thôi phong anh đang bị nằm ở bàn thôi bật tháo về mình lên bàn để ca bom son để ca bò co để sai đi chẳng biết con ta anh đang câu việc ác chia và chạy mũi nằm ở những tầng nằm ở những khóm để chia ca để vợ ông xong ba rồi mày chẳng thấy vì mình là ca bật na nó chỉ muốn xong một khi mất bàn chết xong một khi mất bàn cho à ca bật na đang thấy cái chuyện rối tự chết ở thưa còn đây bật na bật na mình thưa đang gần bàn sửa lại đề hay nơi sửa đua môi tiết trong cái này làm bán để bỏ nhiều muốn cái này cùng từ sản năng lưu về ở trên bàn một hàng đấy xong bọn chú ý gặp xa lần mình không đấy.